Ngai pak sin vua le. Ken zong khat veivei takte Topa in hong tonpih lo hiam? Topa in hong kalsuanpih lo hiam? Ka cih hun tam mahmah maw. 2019 kum in ah voklak ah crusade va bawl. Lawhcing mahmah ci ni. Topa in Topa hong pia. Lawhcing citaka lawhcing. Ka ciah nading in ah Kawlpi panin ah mawtaw khat kia ding kisapsak. Hong tung ta, mualsuang phut, keimah mah hong phutsak uh, Topa pia. Ciah ta dih ta, mawtaw maibu kah tu. Ka mawtaw hong zuih beh ding, Sihzang nupite thum le li ka mawtaw nung i body ah tuang ngeingai. Mawtaw pai ta. Lam li lam nga kahto pan ka mawtaw hong kahto zo nawn lo pak. Thithithit cia hong soh kik. Tua teng pana ka lungsim kha a nuam nawn lo om ta ahi ve. Khat veivei takte i heh ding ni khat pen zingsang i khat le khawng nuam lo thei hi ven maw. Tua na kha ka lungsim hong om lian, lamdang sa, tuangto veve. Tua le a sak mah pana tua dan mah a vandai tui tam lua maw thei lo, hong tolh leuleu. Phamawh kei ci tuangto suak thu ngen kam dong pau pau kei. A sak mual tung ta, dai tui tak om nawn lo, lampi neu om nawn lo, lampite lian mahmah ta. A hiang lam zikpi gol mahmah a kawi mun khat a tun tak ciang, tua mawtaw hawlpa in ah, hih bangah a kawina munah ka muh hi ve aw, a kuih hi ve aw, a khut deihtak a vei hi ve aw, a kuih hang. A pumpi tawh, a lu tawh, ka mawtaw a pei hang. Ka mawtaw kihei lo maw. Muh tiktek a ken dangah a kikia hi zen. Mawtaw khawng tawh, cycle khawng tawh na vak simin, Topan hong hekpih mana a kawi ahi aw. Na hekhek khang a kihek lo ziau thei hi ei. Ka muh tiktek ka hei napi in a mawtaw hong kihei lo mawk. Muh tiktek ka ken dangah lengkhia. A khangat khatvei tuksuhna ka mawtaw tuan pen a body tawh, a maibuk tawh thengsa kitan lian. A nunga a tuang nupi thum le li teng pen tua a body tawh bangmah ci lo suakta pah lel. A yang mawtaw hawlpa le kei bek pen a maibuk bem velval hi tai cianga hong nang thei ding om nawn lo. Kilum khuksuk a, mualsang tung pana suang bem khat, ai kei le bawl khat a kilum khuksak banga kilum khuksuk deudeu ta. Hong nang ding om le zong tua talkhia ta. A body tawh hi le bel zong hong nanna a awkna khat baih ve. Hih lai muna maibuk bek cih mawk pen suahtak nang om nawn lo. Tua laitaka ka gei-a mawtaw pa pen Kawlte hi in amah pen mawtaw zia a thei mah om in a kilum khuksuk kawmkawm mah a, aman ama lam paden pa kongkhak hong khia thei in amah leng khia thei ahi ve. Kei pen lenkhiat theih ding dan a zong ngaihsun lo. Ka mawtaw pen hong kilum khuksuk kibei suksuk hi ta. Lamzikpi pana ka mawtaw a lengsuk a galmuh khempeuh ta tuneiten a tukhia, lokhoten temtaw daivate a temtakhia hong delh ziahziah. Hua pen sih kei khai tuan nai lo maw. Mawtaw accident cia ka luang pham dinga si mahmah ding cih ti cia lo mahmah ih manin ka luang pham ding min hong delh ziahziah. Ka mai ka nunga mai, cycle pai khempeuh khawl hong en zihziah bang hang khau tawh let theih a delh theih thei nawn lo. Ka tawpna tan dong ciang en suk hi ta. Ka kilum khuk bek en suk hi ta. Bangmah kuaman cih thei nawn lo. Mawtaw maibuk ah kei bek kilum khuk suk in. A tawpna ah a nuai lam a mong khat ka tun ding takte a lamdang mahmah tua bem bilbil pen hiang singkung a kici khat in hong nang kha lian. Hong nang lo henla hileh tua hiang singkung pana ka kiatna sasanga ka kiat lai ding mun pen na ken in hih banga thuk sung ken in a suang vive hin kitawm thei nawn lo ding ci ka mawtaw le a ming ke suksuak hi leng. Tua ka kiatna sa pen kaih 30, kaih 40 bang a phai tak cianga ei a dinga a pi zaloma a sang a ken hi ta. Ka luang pham ding a mi om ta, kei a si ding hi ta. Sponsor hong samte in leivat suangvat in khut khete liamliangin, Topa aw, si a kul le zong kei hong sisak zaw in. Na nasempa a si dinga ka sap uh hi lopi, si a kul le kong sisak zaw in. Na nasempa hong khiatsak in cia a khut uh sisan luang linga singvat suangvat a lampi ah thu ngen kei. Hiang singkung khat in ka kiatsukna mawtaw maibuk na nang kha in. Ka lu a vaih a venkuan takteh kei le kei a pusuak zo lai. Ka pusuah lian leh Lamtung pana damdama hong delhsukte in a ot masak penpen uh pen kap lianga ot uh pen, "I siapa si kei e, i siapa nungta hi." Hong delh ziahziah in, hong pato in ah, hong kaito in ah, lampi tung hong tunta. Kei hong pua dinga mawtaw thak khat kivaihawm leuleu, a sungah maibuk mang tusak, na sa lua mahmah ka hih manin ah ka khitui hong luang hi. Kei vankham sema a pai hi lo, zuzuak zazuak a pai hi lo. Bang hangin tua sia ka hiam? Kei nangma thu gen dinga a pai bang hangin mawtaw accident mawk ka hiam? Na sa lua. Topa nang kei hong nusia maw? Topa nang kei hong taisan na hiam? Topa nang kei hong mu lo maw ci-in Topa ka mawhsak laitakin Kha Siangtho in ka sung panin bang hong hopih a, bang hong zasak hiam cih leh, lampi tung pan na sih nadingin hong lumkhuksuk pen dawimangpa nasep hi a, tua le tuak hong kilumkhuksukna mun pan na suahtak nadingin hiang singkung khat in nang hong nan kiukiau pen, ka tapa aw, tua hiang singkung pen nang kua khutsa na hiam? Tua in keima khut hi. Pasian kei hong tonpih lo ka sak laitak pen nangawnin Topan kei hong nusia lo ahi lam tel kai veleh. Tunin na mabante na lungngaih tak ciangin ka kah zawh sawt lua, ka thunget zawh sawt lua, ka lungkham zawh sawt lua, Topan kei hong nusia hinteh ci-in a thanem i om kha hiam? Topa, ka kalsuanna kei hong tonpih, hong paipih in ci-in Topa kiphung zuan dingin hong zawn ni ngei guai. A ki-ap nuamte mai-ang pai vo.